Seri Pamungkas akan kembali menjadi penentu siapa juara dunia MotoGP. Hasil GP Valencia yang berlangsung di sirkuit Ricardo Tormo 10 hingga 12 November 2017 akan menentukan siapa juara dunia musim ini, Marc Marquez atau Andrea Dovizioso. Marc Marquez saat ini memimpin klasemen sementara dengan koleksi 282 poin. Pembalap Repsol Honda Team tersebut unggul 21 angka atas Andrea Dovizioso yang memperkuat Ducati Team. Marquez memang punya peluang lebih besar untuk menjadi juara dunia. Cukup dengan finish di urutan ke-12 pada balapan GP Valencia, gelar juara dunia MotoGP 2017 akan menjadi milik pembalap Spanyol berusia 24 tahun tersebut. Sementara itu, bagi Dovizioso, menang di Valencia adalah harga mati jika ia ingin menjadi juara dunia. Itu pun masih harus diikuti catatan lain, yakni jika Marquez finish di luar 12 besar. Berikut ini data dan fakta dua pembalap calon juara dunia MotoGP 2017, Marquez dan Dovizioso.